Masapen in hepa, namin, nakho min ho khat vei hin sei o. Keima hi Lalkhao kahin, khosunga local pastor kahin, tuna thipa hi apaneo kahi. Tuni hiche lang thilsoh a chu nang jong najao chu na? He, kei jong kajao in. Athu umdan chu ititi hung kipan a pung ijat vel hei a, nangho chun ipi nagabol uva, ti tabang athu umdan chu lhangpi a hin sei te mo. Athu umdan chu keiho hi group thum le li kahiuvin, luhon lei bol dinga kache u hin, nupi khat hin nupi ni agui a, upa khat toh mi li ahiuvin. Kei chu kachapa toh kahin, chule upa achom khat toh lou bol ding pa chu na. Pasal sagi get toh numei thum. Pasal get le numei thum. Ti chu kachol phat nauva hi suntou kaga bol u. Pung ijat vel suntou nauva? 12 vel a hi suntou kaga bol uva. Bu kaneh chai u. Bu kaneh chai uva le go ha jo a hung jo a. Go chu pet ta chu. Hi mu mu uva na. Hiche lou ka umnau sa a chu. Pailei khat. Ato sang tah sung kibu sang in cha chu hung kigol uva. Ta chu ite in um uva na. Hung uva hung chom doh uva. In kap jing u hi. Ta chu kathi jam jing u le. Numei thum toh pasal ni chu sah langa jam doh a. Kei kachapa toh keini phai langa kajam a na. Tua kisukha pa jong hi. Amun mama kap khau ta. Ama kap khau. Abuk sunga chu kap khau ta na. Buk sung chu themkhat khe changkong khat le ni bou khel man chu. Akeng hi akap khau na. Akeng kap khau a, ama hi aboh abai a, changkong thum tabang va tha a cha chu. Amu phat nauva, be apang ta, kap kit. Ti chu hi. Kei jong chu phai dia kalhai suh le. Phai dia kalhai chu, kidoh val ta, ta chu. Louvin phai dia la na, ata ga hit tong khat men ta chu kachop lha. Vadunga chu kalhai suh kei. Hicha chu kalhai suh a, khoto langa hi kan vel ga khosung kahung val kit.